Nyob zoo na kwv tij na. Ua yog cov kwv tij Hmoob kom kuv ib thaj neeb kho no lauj. Ces hnub no thaj neeb no kuj loj kawg thiab na kwv tij na, tab sis tsis ntev, yog koj cov txwj ci leej ces koj tsis tau ua neeb ntev ntev, ua neeb luv luv xwb. Zoo siab hais tias tus Lab Vaj no txais tau kuv tej lus. Kuv xoom xaim hais tias tus Lab Vaj no na, tej zaum ntshe yog peb tug kwv tij Hmoob Vaj es thaud los Suav teb los na puas yog? Es los Suav teb los es tuag tsis muaj ntxa na. Tej zaum tuag es lawv cov poj koob yawm txwv lawv muab faus lawm tab sis Suav muab khawb ua lwj ua liam ces Suav muab lub cev txim txom ces mus thawj thiab tsis tau na. Kuv xoom xaim hais tias tus Lab Vaj yog tus no na. Tus thaud los Suav teb los es Suav muab tua tuag, ces lawv cov laus no muab faus pov tseg tiam sis Suav phem dhau, Suav muab khawb ntxa ces muab yawg lub ntxa rhuav tag ces Suav tshub xub zeb rau na, ces yawg thawj thiab tsis tau ces niaj hnub no yawg cia rov qab los ua vij ua swj no rau peb tsev neeg Hmoob Vaj los tsis yog peb tsev neeg Hmoob na. Lab no tej koj yog tus ntawd lawm, tab sis txhob nyuaj siab. Kuv ua tij laug los kuv ua txiv ntxawm kuv mam ua thaj neeb rov qab muab koj xa mus thawj thiab, kom koj mus cuag pog cuag yawg na, es koj tsis rov qab los looj looj koov peb cov Hmoob. Qhov tias ib tug txiv neej yawg na, yog koj hais tau koj ua tsis tau ces koj yog pim xwb lauj. Lub foos no na yog koj yog neeg muaj li koj xav, koj txhob muab ub muab no coj los keb mas kwv tij. Es ua cas koj daim video ntawd es koj ua tau ib xuab moos tawm, koj tshuav keb koj tej teeb meem xwb. Ntiaj teb yeej pom tas tias koj keb. Ua cas koj ntshai ua luaj li, koj tsis kam tso tib neeg comment koj tej video na? Thiab koj txoj kev npau suav koj xav tias koj yog Bruce Lee. Lo lus phaj ej no yus txhob muab rau yus mas Hmoob. Kuv na, kuv twb yog ib tug laib laus, kuv twb tsis hais tias kuv yog laib laus no na. Luag muab rau kuv mas kuv cia tau lub npe laib os. Es yog kuv cia li hais tias kuv yog laib xwb no ces kuv tsis yog na. Tsam kuv pom tus laib tiag tiag ne, ces lawv muab yus xyuas xwb, qhov yus twb tsis yog laib ne. Es yus cia li muab yus tsa ua tus laib los koj muab koj tsa ua phaj ej, es koj twb tsis yog phaj ej ne. Yus tsis yog phaj ej mas yus txhob tuav lub npe phaj ej no, lub npe phaj ej no loj lawm, Hmoob lawm. Tab sis tus niag dab tuag tshaib ntawm ko, txhob nyuaj siab na. Ua li koj kuj tsis to taub tij laug tej lus, es koj muab xav yuam kev tag lawm. Koj xav hais tias kuv ua tij los kuv ua txiv kuv xav nrog koj sib ntaus no, koj to taub yuam kev na. Yog koj coj tsis zoo, koj coj tsis tus lawm, kuv cia sawv los ntuas koj, ntuas koj tsis yuav ces cem koj xwb puas yog? Es koj yuav to taub yuam kev, koj xav tias kuv xav nrog koj sib ntaus no. Yog li ko xwb mas kuv tsis toob kas yuav los cem koj los ntuas koj. Kuv xav qhov zoo hais tias koj yog ib tug neeg Hmoob na, es koj yuav sawv los ua daug ua dig li ko es koj nyob Fab Kis teb es tsis muaj tus yuav cem koj no puas yog? Txhob coj li ko lawm kwv tij na. Kuv los ntuas kom koj lub neej tsheej, kuv los ntuas kom koj tsheej haj, kuv los rua koj lub qhov muag xwb na. Es koj xav tias kuv xav muab koj ntaus no, los xav tua koj. Peb cov neeg tsis siab phem mus ntawd na. Luag tej laus hais tias tus hlub yus cia cem yus cia ntuas yus lawm. Yog kuv tsis quav ntsej koj kuv tsis khe na. Koj txhob xav hais tias koj mus muab Bruce Lee thiab Chuck Norris tej niag video coj los ua li ntawd es mob mob kuv siab no. koj txoj kev npau suav no xwb puas yog? Yog koj xav ntsuas zog, txo tu siab laiv kwv lawm. Tij laug qhuab ntuas yus, yus tsis yuav, yus xav yoj tes yim taw, yus xav ntsuas zog nrog tij laug, txo tu siab na. Koj txoj kev phem koj na, koj txoj kev lim hiam koj na, txoj kev dag noj dag haus na. Koj yeej paub hais tias koj tij laug no na, kuv tsis muaj npav ntsuab mus thab teb na. Mus thab teb los kuj tsis muaj quav tiv thiab na. Yog hais tias kuv yuav muab koj nplawm rau ntiaj teb saib ces, yuav tsum poob nyiaj ntawm kuv tes lawm. Kuv lub dag lub zog no nqes coj los qhuab ntuas koj ces, yog hais tias luag tej laus hais tias tsis tso ib lag nyiaj nyob ntawd, tsis tau lawm. Tej laus hais tias koj tso las 12 choj nyiaj ntawd mas kuv mam nplawm koj ho. Koj puas paub li ntawd? Koj xav kom tij laug ntuas koj, ntaus koj, qhuab ntuas koj kom koj ua tus neeg tsheej haj, rov qab los ua neeg zoo, tsis txhob mus dag tus ub tus no, tsis txhob mus neeg lim hiam, neeg siab phem. Ntuas kom koj ncaj xwb na, qhia kom koj txawj xav xwb na, es koj txhob lim hiam, txhob ua siab phem rau cov ntxhais Hmoob. Es koj yuav mus xav liam mus no na, kuv qhia koj na, Lab na. Yog koj xav sib ntsuas zog nrog tij laug los txiv ntxawm no ces teb chaws Nyab Laj thiab teb chaws Nplog thiab teb chaws Thaib txom txom nyem. There's no money involved. Okay? There's no money in that. Anybody out there, yog hais tias leej twg nyob ntawd tus Hmoob es paub ib tug promoter na, let's promote this shit. Let's put some money on the table. No. Lab tuaj tim Meskas no, kuv mam guarantee koj hais tias tsis muaj neeg yuav ua phem rau koj, yog hais tias koj tuaj nrog kuv ntsuas zog xwb. Koj xaiv lub state twg, kuv mam ya nyoob hoom tuaj. Qhov tias kuv ya nyoob hoom tsis tau mus sab ntuj qub qab ne, kuv yog neeg nyob nkuaj los ne. I ain't got no goddamn passport. I can't leave the state. So, you know, yog koj khov li koj xav no ces koj tuaj, koj tuaj, yog li ntawd no ces muab hais qhov zoo. Lub tsiab peb caug July 4 tam sim no nyob Minnesota na, tuaj pem ces ua li hais mas tib neeg mam tiv thaiv koj es make sure tsis muaj leej twg muab koj yaug ncauj. Es kuv mam ya nyoob hoom tuaj pem es mam teem caij ces mam ua li hais kev nyiaj, you know, let's rent a fucking stadium. Koj thiab kuv wb mam sib ntsuas zog. Yog hais tias koj thwm txog qhab hais tias koj yuav muab koj cov niag txha miv ntawm koj coj los sim kuv no na, luag tej ntuas kom yus tsheej haj kom yus los ua neeg zoo xwb, tab sis yus muab xav to taub yuam kev loj dhau lawm na kwv tij na. Koj puas paub hais tias koj txoj kev liam thiab lim hiam no, koj daim video no ib xuab moos tawm koj hais tias koj hais me me, koj hais luv luv rau tus ntxhais nyob tid xwb, tab sis ib xuab moos no yeej yog keb koj qhov teeb meem ntawd xwb. Koj tsis yog ib tug neeg zoo na Lab na, ua li kuv hais koj, koj yog ib tug niag vij niag sw xwb os. Ua li kuv hais tej zaum no koj yog peb ib tug kwv tij Hmoob Vaj es los Suav teb los tuag es mus thawj thiab tsis tau na. Koj nyuaj siab, txij hnub no mus lawm, tso cai rau koj lawm. Los qhov nyuag qhob noom me me no muab ntawg rau koj, tshaib tshaib nqhis nqa mus na. Teb koj li no xwb mas Lab, li hais Lab quav dev no, Lab noj quav no. xav muab taub hau tsoo pob zeb no ces tuaj na. Ua li kuv twb hais koj, yog koj yuav tseem caij mus thab teb no ces kuv twb tsis muaj passport ne, Meskas tsis pub kuv mus ne. Qhov tias lawv muab yus tej no yuv tas lawm. Thaum ces cov neeg zoo li koj kuv muab dim hniav ne, muab dim hniav ces Meskas cia li muab kuv coj mus noj khwb ci ces kuv yeej tsis muaj passport lawm na. Koj txhob nyuaj siab na. Hais li no rau koj xwb mas laj. Yog koj khov li koj cov lus, es koj hais tau li koj hais lawm, koj ib tug txiv neej yawg no ces tsis tas nwj tsis lais fuaj li. Ib ob vas thiv tom ntej no xwb los yeej tau kawg. Es koj xav muaj lus li cas los koj yeej meem hais tuaj na. Es wb muab teem caij zoo zoo. Teb chaws Meskas, ua li kuv rov qab hais na, teb chaws Thaib, teb chaws Nplog, teb chaws Nyab Laj, there's no money in there. Teb chaws Meskas cov muaj nyiaj na, yog koj xav yuav nyiaj na, koj tuaj tim no ces guarantee hais tias neeg Hmoob Meskas yuav pay per view. They gonna pay to come see me molest your ass. No. Tau ntev kuv tawm nkuaj los kuv tsis tau aim qhov quav thiab. Kuv xav tias lub neej tsoob qhov quav no tag los lawm, tiam sis ntshe tau muab koj nrho ib teg ntxiv na. Es hnub no kuv tsuas hais no rau koj xwb. Koj niag vij niag sw txhob los looj koov ntxiv lawm na. Muab teem caij zoo zoo, muab teem caij yog hais tias zoo no ces kuv mam tua ob peb tug nyuag qaib tuaj rau koj noj, ho yog hais tias tsis zoo no los peb mam ua thaj neeb loj tshaj no kho koj na. Es laj, es txhob xav li cas. Kuv tseem ua tij, kuv ntuas koj los kuv ntuas koj mus rau txoj kev zoo xwb, kuv cem koj los cem koj mus rau txoj kev zoo xwb. Ho nej cov kwv tij Hmoob nyob Meskas no, kuv hais rau nej, kuv thov kom nej, yog hais tias nej tsis tuaj Lab tog, nej tsis tuaj kuv tog los nej nyob twj, txhob hais lus ntau. Nej tuaj kuv tog los txhob hais lus ntau thiab, ob peb lo lus xwb tau kawg lawm. Nej tuaj Lab tog los ob peb lo lus xwb tau, txhob hais lus phem hnyav hnyav na. Kuv tsis xav nug muaj neej muaj npa has, tsis xav cem nej, xav ntuas nej. Kuv sawv los ntuas tus txhaum xwb, kuv sawv los cem tus txhaum xwb. Ho nej cov nyob Nyab Laj thiab Nplog teb los, nej yog ib cov neeg tsis tau taub, tsis tau kawm ntse, tsis tau mus deb ces luag twb cais meej meej hais tias kuv hais rau cov tawm tsam kuv xwb. Tab sis cov nyob Nyab Laj ces lawv noj aub ces aub noj quav ces hlwb xiam tag, ho cov nyob Nplog teb ces lawv neeg ntshaw nyiaj ntshaw txiaj, lawv muab lawv niam lawv txiv, lawv xam maj muab lawv tej muam pauv noj pauv haus ces tshuav yog lawv tau daim dollar xwb ces lawv tsis quav ntsej leej twg li. They don't give a fuck whose side they on, tshuav lawv tau nyiaj xwb. Hmoob Nplog xiam lub txog qhov no. Yog mloog kuv tej lus zoo zoo ces nej tau taub kuv lus, tab sis yog tias nej ntshaw nyiaj dhau ces nej tsuas pom nyiaj xwb. Leej twg cev nyiaj ces nej zoo li tej niag dev na, muab nais nyiaj ntawd no xwb na. Hais tias noj quav no ces nej noj quav, noj ntses nej noj ntses, noj dab tsi ces cev nyiaj. Cov Hmoob Nplog ces Hmoob Nplog ces lawv tsis pe Yawm Saub, lawv pe nyiaj xwb. Koj muab nyiaj ces lawv pe xwb na. Kuv hais me me ntxiv thiab, hais no rau koj na Lab na, txhob nyuaj siab. Yog hais tias kuv twb muab teem caij tau ob peb vas thiv tom ntej no, yog hais tias zoo no ces koj mus, mus mog na, mus zoo es rov qab mus yug tshiab rov qab los dua. Yog tsis zoo no los tom ntej no, yog hais tias tsis zoo koj siab no ces tuaj Meskas teb chaws no es lub state twg los yeej zoo tag, es peb siab ua yiaj phem. Yog hais tias tij laug los tsis txiv ntxawm yuav muab pas nplawm koj no ces yuav tsum muab kom ob choj nyiaj tso ntawm rooj ntawd kuv cia li nplawm tau koj, qhov tias txoj kev qhuab ntuas koj mas nws tsis yog ib txoj kev es yuav cia tau dawb dawb na. Hais no rau koj xwb na ces nyob zoo rau koj. Muaj li cas los peb mam tham ntxiv na. Kuv kuj tsis muaj dab tsi yuav los hais ntau ntau rau qhov no ntxiv thiab yom, xws li nej twb pom tag thiab paub tag ces kuv tsis muaj dab tsi hais lawm. Ces nej twb pom qhov video kuv tso uas txog Ray Vaj dab tsi ntawd rau nej saib lawm ces kuv tsis muaj dab tsi hais, kuv tsuas tuaj teb koj me me qhov no xwb no, kuv yuav tsis muab koj tis npe hais tias thaum tub sab lwj rwj lawm vim tias qhov tseeb kuv yeej tsis yog tib neeg hais lus no thiab na, qhov kuv hais no vim koj cem kuv kuv thiaj hais xwb, qhov tseeb kuv yeej xav tuav koj lub npe thiab mas, kuv yeej xav tuav koj lub npe thiab. Ces koj kuj hais cov video koj hais no koj kuj hais tham mab da yom, koj kuj tsis hais cem dab tsi ntau, tsis nthe kuv dab tsi ntau ces kuv ok. Koj hais zoo ces kuv kuj los hais zoo thiab xwb mas no. Kuv kuj los hais zoo zoo rau koj thiab xwb hais tias txij no mus tom ntej na, kuv xav tias wb nyias nyob nyias, koj txhob tuaj tawm tsam kuv lawm ces tag li ntawd xwb. Ntawm kuv tus kheej kuv tsis xav tawm tsam koj los yog lwm tus na. Es kom sawv daws tsis txhob tuaj hais kuv lub npe thiab tuav kuv lub npe thiab ces kav liam peb tso tseg li no xwb no. Qhov tseem ceeb mas qhov uas thaum ub koj tuaj cem kuv hais txog ntawm kev cai Vajtswv ntawd na yom, qhov ntawd mas kuv twb tsis cem koj, kuv tsuas hais koj hais tias koj hais tus xib fwb twg ces koj hais kiag tus ntawd xwb, koj txhob hais tias pawg ntseeg cov ntseeg no. Tab sis koj cia li tuaj cem kuv ces kuv thiaj tawm tuaj mus teb koj xwb os. Es yog koj rov qab mus mloog kuv cov lus zoo zoo ces kuv tsuas hais li ntawd xwb na, kuv tsis tau cem koj li no vim tias kuv yeej tsis muaj qab hau cem koj. Ces qhov ntawd dhau ces kuv tsis hais txog lawm. Hais txog qhov koj nyuam qhuav hais cov lus tag no rau kuv es kuv mloog no na. Qhov kev koj thiab kuv sib ntsuag zog yom, wb yuav tau mus sib ntsuag zog rau Thaib teb, Fab Kis teb, Meskas teb. Hais ncaj ncaj, kuv tsis tau xav ib zaug tias kuv xav nrog koj sib ntaus no, kuv tsis tau xav ib zaug hlo li no. Tab sis koj tuaj cem cem thiab nthe nthe kuv heev ces kuv xav tias ntshe koj xav xav ntaus kuv no xwb os. Ho kuv tus kheej mas kuv tsis tau xav tias kuv nrog koj los nrog leej twg sib ntaus li vim tias kev sib ntaus ces mob nqaij xwb. Kev sib ntaus ces peb tsis yog pob zeb pob ntoo na. Txawm koj thiab kuv leej twg yuav keej npaum li cas, ntiaj teb ntawd leej twg yuav keej npaum li cas los yog nqaij xwb ces peb mob nqaij ib yam nkaus no. Koj ib nrig kuv, kuv ib nrig koj, koj ib ncaws taw kuv ib ncaws taw koj ces peb sawv daws yeej mob nqaij tag nrho li. Thaum kawg ces sawv daws yeej yog tus swb tag nrho li no xwb na. Ces qhov no kuv thiaj li hais ntawd rau koj xwb os. Kuv tsis tau xav tias kuv nrog koj sib ntaus cas. Vim tias koj tuaj cem cem kuv no yom, ces kuv saib zoo li uas koj xav xav ntaus kuv heev na. Kuv saib zoo li ntawd xwb no, tej zaum kuv yuam kev kuv kuj tsis paub thiab, qhov no qhov kuv xav xwb no. Ces tej ntawd ces kuv tsis hais txog, qhov no hnub no kuv tau hais zoo vim tias koj hais zoo thiab ne yom, koj tsis nthe kuv thiab koj hais lus zoo zoo ces kuv xav hais lus zoo zoo xwb na. Ces dhau ntawd ces qhov no ces tso tseg li ntawd kuv tsis hais txog lawm. Dhau ntawd ces uas qhov koj tias koj tuaj qhuab ntuas kuv yom, kuv hais rau koj no Ray na, koj tuaj qhuab ntuas, ok, yog koj qhuab ntuas mus rau qhov zoo thiab koj qhuab ntuas lo lus qhuab ntuas qhuab qhia tiag tiag ces leej twg los mloog tag nrho li no, ok. Tsis hais kuv tsis hais tus Hmoob nyob rau qhov twg tus tib neeg twg los yog koj qhuab ntuas lo lus qhuab ntuas no ces peb mloog tag nrho no. Tab sis yog koj yuav qhuab ntuas no ces kuv thov kom lwm zaus na, koj qhuab ntuas koj tuaj koj mus hais lus zoo zoo, koj tuaj mus qhuab ntuas koj mus hais lus zoo zoo na. Koj txhob muab qhov phem qhov cem tias li koj tuaj cem no yom. Kuv yuav tsis muab cov lus cem no hais rau no vim tias kuv tsis xav hais lus phem nyob rau ntawm no no. Koj qhuab ntuas zoo zoo hais lus zoo zoo no, ib yam li nkaus li uas kuv niam kuv txiv qhuab ntuas kuv, lawv hais zoo zoo tias me tub no koj txhob ua no ua no tsis zoo no. Ok, li ntawd ces leej twg los mloog tag nrho tau tag nrho no, leej twg mloog los nkag siab, ok. Koj tuaj cem thiab tuaj nthe ces ua rau lawv npau taws no na. Qhov no kuv qhia koj paub li ntawd. Lwm zaus koj yuav mus qhuab ntuas leej twg, qhuab ntuas tus tib neeg twg, cov tib neeg twg no ces koj phab yam yam tuaj hais lus zoo zoo xwb, hais lus zoo zoo xwb, ok. Koj yuav tsum tias ib nej txhob ua no, ob txhob ua no, peb txhob ua no no thiaj li zoo. Koj yuav tsum hais kom nws muaj hauv paus hauv ntsis na, muaj hais phom na, muaj reason ces kuv xav tias tsis muaj leej twg tuaj tawm tsam koj li na, thiab koj hais tsis ces koj hais thuaj pais xwb na, koj txhob mus tuav leej twg lub npe ces lawv tsis tuaj hais koj no. Qhov no kuv yau koj ntau na, tab sis mas kuv tsis txhais tau tias koj muaj hnub nyoog ntau dua kuv ces koj txawj ntse tshaj kuv, qhov no nws tsis yog li ntawd. Txawm yuav muaj hnub nyoog ntau los tej zaum kev paub kev pom yus twb paub tsis npaum tus uas hnub nyoog me tshaj yus thiab na. Qhov no yog ib qho uas yus yuav tsum nkag siab thiab os. Vim peb ua tib neeg nyob txhua leej txhua tus txoj yuam kev tag nrho no ces hnub no kuv xav tuaj hais zoo xwb, kuv tsis xav tuaj mus ua tsis hais ntau yam los tsis muaj qab hau. Ces tsis tas li ntawd thiab, ib qho uas koj, qhov no kuv qhia rau koj paub no, muaj lawv cov laus piav rau kuv, qhov uas tus tib neeg cov nws tsis muaj kev txhaum no yog, es koj pheej mus muab nws ntawg, ces qhov ntawd lawv hais kuv tias yog ib qho tsis zoo no, qhov koj muab lawv ntawg xa mus rau dab tej no, qhov no yog ib qho tsis zoo no vim cas lawv cov laus hais rau kuv hais tias, qhov no kuv qhia rau koj paub xwb, xav koj xav puas txog, hais tias yog hais tias yus ua li ntawd no ces tsis muaj tus tib neeg ntawd tuag no yog dab mus muab tsis tau nws lub cev nws tus ntsuj plig no yog ces dab yuav los muab ib tug ntawm koj tsev tib neeg no. Qhov ntawd hais li ntawd no, es qhov no koj yuav tsum tau xav thiab no. Vim nws tsis muaj ib tug tib neeg tuag nyob rau ntawd yom, ces koj muab nws ntawg rau dab ces dab mus muab tsis tau, ces dab yuav los muab koj los yog koj ib tug tib neeg hauv koj tsev tib neeg no na. Qhov no lawv cov laus qhia ntawd rau kuv, qhov no koj ib nyuag tau xav, kuv qhia rau koj paub xwb, tej zaum koj kuj paub tsis txog thiab yom, ces kuv tsuas hais no rau koj paub xwb. Hnub no kuv kuj tsis muaj tsis ntau hais rau koj thiab, kuv tsuas tuaj hais me teb koj me no ces kuv tag no xwb no los. Kuv kuj tsis tau xav tias koj yuav yog kuv tus yeeb ncuab, kuv tsis tau xav li ntawd no. Kuv tsis tau xav li ntawd. Kuv yeej tsis tau xav ib zaug tias koj thiab kuv wb yog yeeb ncuab na. Qhov no tej zaum koj xav tab sis kuv tus kheej kuv tsis xav vim tias nws tej no yog tib neeg uas ua li lawv hais tib neeg rog quav dev hauv online xwb yom, ces nws tsis muaj qab hau tsi na. Ces kuv yuav hais rau koj ntxiv tias muaj ib qho no, muaj ib qho kuv kuj nyiam thiab, kuv kuj nyiam ntawm koj. Ntawm koj kuv nyiam mas tsis tau tias nyiam tsi, kuv nyiam qhov tias koj muaj ib tsi koj tuaj hais kiag rau kuv, tso kiag koj tawm kiag, pom kiag koj hais kiag no na. Kuv nyiam cov tib neeg coj li no, vim tias kuv tus tib neeg kuv coj li ntawd thiab. Qhov no kuv nyiam vim tias kuv nyiam cov tib neeg coj li no. Kuv xav tias li no thiaj yog ib qho uas yus tias ok, yus muaj ib tsi yus hais tawm yus hais kiag, yus tso kiag tus kheej tawm, kuv muaj ib tsi kuv hais rau koj, kuv hais kiag li tam sim no koj hais kiag rau kuv. Qhov no kuv thiaj tias qhov kuv nyiam ib qho ntawm koj, vim tias muaj coob leej coob tus tuaj sau ntawv rau kuv, tuaj hais lus rau kuv, tab sis mas tsis pub kuv pom tsis pub kuv paub li. Cov tib neeg no ces kuv thwm tau hais tias ua li nej cov Hmoob Meskas nej hais li cas nej tias chicken xwb yom, chicken xwb ces cov no nws tsis nyob rau kuv xaiv tas na, tsis nyob rau ntawm kuv lub zeem muag, thiab nws tsis muaj qab hau thiab tsis muaj nqi tsi rau kuv no. Es kuv nyiam li qhov koj ua no, kws yog koj muaj dab tsi koj tuaj hais kiag no rau kuv na. Es kuv xav kom lwm leej lwm tus yog muaj dab tsi nrog kuv tham ces tuaj hais kiag li koj hais tso kiag pom kiag no, kuv nab thwm no cov tib neeg no kuv thiaj tias ok. Qhov no yog ib qho uas kuv tias ok. Ces dhau no ces kuv tsuas hais li ntawd rau koj xwb los, kuv tsuas hais li ntawd rau koj xwb no. Hnub twg kuv ntsib koj kuv pom koj los, los yog koj thiab kuv sib ntsib, tsis txhob xav tias kuv yuav ua phem rau koj los ua no rau koj, kuv tsis yog tus tib neeg ntawd na, kuv yog tib neeg kuv ntseeg Yexus, kuv ntseeg Vajtswv Yawmsaub. Tib neeg kev ua phem no ces kuv hais ncaj qha tias yeej tsis nyob kuv lub hlwb li no, yeej tsis nyob kuv lub hlwb hlo li. Vim tias tej neeg kev tias yuav sib ntaus sib tua tej ntawd nws tsis yog nyob rau hauv kuv tsev tib neeg lub hlwb na, peb yog ib tsev tib neeg peb ntseeg Yexus na, peb tsis muaj tej kev uas yuav mus muab tus ub tus no ntaus muab tus ub tus no tua. Noj cas hais tias lawv ua rau yus, yus tiv thaiv yus tus kheej xwb os, ho yog kom nyob yus ces yus muab lawv ntaus muab lawv tua, nws yog ib txoj kev npam loj heev rau peb cov ntseeg. Ces qhov no ces kuv teb li ntawd koj paub xwb. Hnub no kuv tsis muaj tsi hais rau koj no, thaum kawg no, thaum kawg no kuv tsuas hais rau koj na, koj muab kuv hu ua kwv ces kuv muab koj hu ua tij, vim tias txawm li cas los koj yog kuv tij lawm, ces kuv hais rau koj ua tij no, kuv lub npe tiag tiag nws tsis yog Lab no. Kuv mam muab kuv phau passport no rau nej sawv daws saib, tiam sis kuv muab ib co qhauj npus no yog ib co information nyob rau hauv, kuv muab nws ua kom txhob pom no vim tias kuv tsis pub nej pom txhua yam uas yog kuv phau passport nws tseem ceeb rau kuv yom. Es kom koj paub kuv lub npe tiag tiag, kom koj paub tias kuv lub npe tsis hu li ntawd. No yog kuv phau passport kiag kuv mam muab rau nej saib. Yog tias koj xav paub kuv lub npe tiag no koj hu rau kuv, kuv mam qhia rau koj kuv tau. Qhov no kuv hais tas ua txoj kev uas tsis chim li. tsis chim hais nrog lub siab dawb paug no, ok. Koj hais tias kwv no ces kuv muab koj hu tias tij, ok. Ntawd xwb, kuv hais rau koj ua tij li no xwb no, ok. Es txij no mus tom ntej ces nco ntsoov cov lus tau hais koj no, kev qhuab qhia yeej tsis txhaum no. Koj txoj kev koj paub yog koj mus qhuab qhia lwm leej lwm tus yeej tsis txhaum no, tab sis koj mus hais lo lus zoo zoo lo lus muag muag ntej na, kom lawv lub siab muag lawv mloog koj hais na, es koj txhob nthe thiab txhob cem no ces kuv ntseeg tias lawv yeej mloog thiab no. Tab sis yog koj cia cem kiag lawm ces lawv twb muaj qhov tias npau taws lawm no na, ces qhov no yog ib qho yus yuam kev no. Es txawm peb tib neeg nyob ces txawm tias peb muaj hnub nyoog dua cov hluas hluas los peb tsis txhob xav tias kuv muaj hnub nyoog dua ces kuv yuav nthe lawv, kuv yuav ua cas los tau tag no, tsis yog li ntawd. Yus phab yam yam hais qhov zoo ua ntej, hais lub suab muag kom lawv mloog los lawv mloog tias ok nws hais dab tsi ces lawv mloog mloog ces yog yus hais yog ces lawv kuj khaws cia thiab. Ho yog koj mus kiag koj nthe lwj nthe liam no ces ua rau lawv twb npau taws ces lawv twb tsis xav mloog koj cov lus, lawv twb npau taws rau koj lawm no no. Es kuv hais rau koj ua tij no xwb, hnub no kuv tsis muaj tsis ntau ntau hais no los li ntawd. Ces tshuav ib qho kawg nkaus no ces kuv tsis hais, vim tias kuv hais ntev los yog cov lus qub xwb na. Kuv xav ceeb toom rau koj ua tij paub hais tias kom koj tsis txhob tuaj mus cem ub cem no thiab hais lus tsis yog cai nyob rau hauv koj tus channel YouTube na. Muaj coob leej coob tus lawv yuav muab koj report rau tas npluaj no no, lawv qhia ntawd rau kuv no. Cov Hmoob Meskas xwb os, lawv yuav muab koj report mus rau tas npluaj, koj tej lus koj tej hais, koj tej lus koj tej mus ua rau hauv yom, yuav ntiav tib neeg ua tua tus ub tus no li no, nws txhaum kev cai na, nws txhaum kev cai tim teb no, txhaum kev cai tim nej, txhaum kev cai ib yam nkaus. Ces lawv hais tias lawv yuav muab koj report mus rau tas npluaj no ces qhov no tsis zoo rau koj no, kuv qhia rau koj ua tij paub. Lawv report koj ces koj twb raug kaw nkuaj los ces koj yuav rov qab ntsib teeb meem dua. Ces tam sim no raws li kuv paub mas koj muaj poj niam me nyuam tag lawm, ces tsis txhob ua tej yam yuam kev no na, tsam lawv ho lam muab koj report ces lawv ho rov qab muab koj coj mus kaw ces thaum ntawd ces koj yuav tsis tau nrog koj tej poj niam me nyuam nyob. Kuv qhia no rau koj ua tij paub no es ua tsis siab txias txias no, siab txias txias, txhob nthe nthe, txhob kub kub, qhov no nws ua rau yus yuam kev. Thaum yus kub kub tuaj ces yus yuam kev, thaum yuam kev thaum koj npau taws ces koj tsis ntshai ciaj tsis ntshai tuag li, tab sis mas thaum koj nyob zoo koj los zaum xav ces koj mam paub tias o qhov no kuv yuam kev ces koj mam paub qhov ntshai no na, ces thaum ntawd twb lig lawm no na, ok. Qhia rau koj ua tij no xwb no, ok. Nyob zoo koj na, li no xwb, bye bye.